Bwanyima y'okutemagurwa kw'ente, okucondooza kwa Pooriisi kutandikire n'embwa yaayo y'enkagirizi okuruga omu faamu ahu embwa ebatambwize kiromita ishatu erikutooza oburari yaasibira aha kwa mutabani wa mukama w'ente ezi nikwo kutandika kugambisibwa. Twija embwa yaasibira aha. Tihaine ahandi ei yaashanga kureka yaaraba aha baara kuriya nibaheeta bata? Tumuro. Egyo eyetoreire ebirago yaahika aha baara aho yaanyaaraho yaagumizamu yaija mpaka yaatuuka. Mbwenu iwe nka nyineeka w'eka egi niiwe oine kutugambira ahabw'enki nooteekateeka ngu embwa ya pooriisi yaatureeta aha. Naaba ndi omuntu w'okubanza kuteererwa esimu ngu ente za so bagizire ki? Bazicumisire. Immediately navuga epiki egi niiruka ekikumi nahika aha faamu naataaha omu faamu muganda wangye ari dead yangira ati eki orakora ati ogarukeyo oze aha pooriisi okore sitatimenti bakuheereze embwa eze eronde ki omuntu akozire ekintu eki. Immediately nahindura epiki nahotoka ku naaba ninyiza nimpika hariya mbugana muzeeyi nti muzeeyi ente kitabura zagizire ki baziitsire ati tihariho ondiijo niiwe nti muzeeyi so wareeba noteekateeka ngu niinye kukora ekintu ekyo ndi omwana waawe ati niiwe tihaine ekindi eki nayongyeraho nasimbura niiza nasitama omuka yangye nagira ki nabirwa niwe akunzaara. Mukama w'ente ayomesereize omutabani arikugira ngu haine ebi abaire yaamugambiire arikumuhayira na mugyenzi we obu bashangire omuhoro omu nju ye n'ebijwaro byijwire eshagama hamwe n'enkaito. Hati mbwenu ku mpeza kumubugana, hati mubuuza, angira ati ente kuriya bazitemire. Nti iwe waazayo ota? Eri eshaaha z'akasheeshe omuri eri itumbi. Ati nyowe naazayo ati naazireeba ati naareeba nti nti niiwe ontemiire ente. Ahabw'okuba eshaaha yoona tubire nitutwarikana anyaga esente zangye mbwenu tubire nitutwarikana nkamwiha aha mate kugira atagavuga. Kare hati mbwenu ngira nti mwana we niiwe onyitiire ente. Ati aa nti niiwe onyitiire ente. Nti waagambiireho abantu kugira ngu n'okunkora akantu. Twine okushaasha of course kushanga ngu abainazi omuri Karoza batahiriire eka y'omushaija baatema ente ze 11. Kwonka ekirungi pooriisi yaaza aha ground kandi ahu ndikugambira already baine suspect ou baakwatsire nana ebizibiti. Nahabwekyo niinyenda kuteerera omuranga abanyamitooma n'abantu abarikuruga aheeru ngu ebintu ebintu ebitarikugamba nk'ente n'ebindi, waaba oine ekiniga n'omuntu oze omu b'amateeka babashoboorore omu mwanya gw'okukwata ekiniga kandi okagyenda okatema nk'ente z'omuntu ezitarikugamba kandi ezirikuba zitakushaagiize. Nahabwekyo itwe nka security nitwija kuza aha ground turiyo nitugyezaho kushomesa abantu kwonka nitwija kugumizamu n'abarikukora ebintu nk'ebyo nabo nitubakwata nitubatwara omu mateeka nigabavunaana. Nyakukwatwa ogu atakire bamwe abeejumbiire omu kikorwa eki abarimu Onesmus Turyasingura ori omukuumi wa Mitooma People's Sacco hati oburize amaisho kandi ou pooriisi eshangire omuhoro n'ebijwaro ebi bahamiizeho ku abaire ari omu kikorwa eki. Gashakwa Ben Muhoozi.